وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم البعث والقيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, bapak ibu tiang, adik-adik sekalian, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini mauq ite bareng-bareng bersilaturahim, bareng-bareng iktikaf di rumah Allah Ta'ala. Ibu-ibu sekalian, ape gaweq de? Ape gaweq de, ibu-ibu? Hah? Bekelor? Hah? Ape ngaran? Momot. La ilaha illallah. Bapak-bapak, ape gaweq de sekalian? Nggih, ah. Si biase teh. Oh, kadang dengan gaweqne bekelor, mangan kekelem. Nah, kadang araq dengan ndaq antara magrib isya bekelor. Tagina selesai bekelor, ngerokok. Ndeqman buiq rokokne, ngebang dengan. Marbotne salaqang, bebecatne ngebang marbot ini kene. Padahal wah waktune pun ngebang marbot sini. Nah, laguqan pada malam hari ini, bareng-bareng ite ngisi malam te, ngisi bainal isya'ain te, antara magrib isya te nganu amal soleh. Nah, ini jelasang leq kitab Al-Madkhal karangan Imam Ibnul Hajj, jilid 1 leq muqaddimah-muqaddimah sino. Ape ngaran? Tagih tegaweq pegawean bagus, niatang lelueq amal soleh te leq ito. Anang masjid pelungguh, niatang. Ape niate? Ape, ibu-ibu? Iktikaf. Ape niate? Silaturahim. Ape niate? Ngaji. Si bagus-bagus niatang. Agan sekeq pegawean te laguq repot malaekat dekuan gen nyatet ngumbe dekuan beleq pahalene. Ini tokol te semendaq nih, masya Allah, luar biasa. Lebih hebat daripada min huduri alfi janazatin. Lebih hebat daripada menghadiri 1000 dengan temakaman. Kan sekeq dengan lalo anang kubur misalne, pire pahalante? Maraq beleq dekuan Gunung Uhud, dua Gunung Uhud. Sekeq dengan sino mun tanang kubur, apalagi 1000. Laguq tokol te semendaq nih lebih hebat daripada makemang dengan 1000 dengan temakemang sino. Nah, maka mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, tebareng-bareng salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. girang baca salawat, ino masya Allah ya paling dekat jemaq bareng baginda Rasul di akhirat. Maka mudah-mudahan kita selapuqta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Sebelumnya tiang tunas maaf telat itu. Nah, si kedua tunas maaf ni tetoba salus. Aran ite kanak toya. Toya Iqmal. Iqmal sino anta me ngeno-ngeno bahasane. Mun tini sang tiang nggih ngono kan. Mun ite ni tetao. Nah, jadi tebe julu bahasa toya mesube ngono. Julu dah endeng maaf, ya mun araq pelih-pelih nah misalne be. Kah perlu maklumin ya. Aran ite kan ndeq tetao bahasa halus. Sengaq ite ndeq te makhluk halus. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Menjelang bulan suci Ramadan, ino kira-kira ibu-ibu apa pikiran dah? Ajin minyak. Ya. Iya kan? Bapak-bapak apa pikiran dah menjelang bulan suci Ramadan? Beli kelambi lebaran. Oh. Menjelang bulan suci Ramadan, hendakna ita tebahagia. Tebahagia, apa kemina ita bahagia? Apa yang bikin kita bahagia? Si mina ita bahagia sino, ndeq sekarang semendaq tagin beli kelambi lebaran, kelambi baru, ndeq. Tapi yang bikin kita bahagia itu bagaimana kemudian di Ramadan itu Allah lipat gandakan pahala amal ibadah. Nah, kan jelasangna leq sopoq riwayat dalam kitab At-Taqrirat As-Sadidah ada satu riwayat. Apa ngana leq itu? Siaran dengan puasa, sumtuhu tasbih. Yang namanya orang puasa itu teduq nesina hitungan tasbih. Laguq teduq, teduq, teduq bahasa tene? Nah, teduq pelungguh hitungan tasbih. Teduq si ngumbe kanana, ndeq, su maksud tanggorne dan Ahmad kana. Ndeq remuni, ndeq nang anu kanana. Maksudnya gimana? Ndeq nang ngeraos kecuali si penting-penting. Ndeq nang ngeraos kecuali perkara-perkara si ino memang luar biasa perlu jaga. Nah, sumtuhu tasbih wa naumuhu ibadah. Siaran dengan tak puasa sino, tindoq ne sino itungne ibadah. Ida tindoq-tindoq mindo pahala. Laguq dende lengan subuh zohor tindoq. Zohor uras salat. Zohor asar tindoq malik ndeq nang anu. Maksudne ngumbe amun tindoq ne doang itungne pahala si Allah Taala, apalagi amun kenti begoyan gawe ibadah. Wa amaluhu mudha'af. Dengan puasa sino, amal ibadahne itu telipat gandayang. Sembahyang sunat pelungguh Bapak Ibu tiang, misalnya sembahyang sunat, itungne pahala wajib. Sembahyang wajib ite itungne pahalane 70 kali lipat, bahkan sampai 700 kali lipat pahalane. Kenapa? Tiada lain, tiada bukan karena keagungan bulan suci Ramadan. Nah, kemudian dalam riwayat Imam Al-Baihaqi dijelasin dalam kitab At-Targhib wa Tarhib karangan Al-Hafidz Al-Mundiri, itu ada empat jilid kitabnya. Jelasannya di antara mauqne dengan si puasa, khamsun, lima lueqne kata baginda Rasul, ini sadeqne aku kanca umatku, lam yu'ta ahadun min qabl, ndeq tebeng umat-umat sebelumne. Sekeq, mbe ye sino, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, tagehne dateng kelem pertama Ramadan, nadharallahu ta'ala ilaihim. Tegite dakuan kelakuan hambane si Allah Ta'ala. Wa man nadharahumullahu ta'ala lam yu'adzibhu abada. Sai-sai tegite dilihat ama Allah Ta'ala pada malam pertama Ramadan, kenyekan gawe pegoyan bagus, maka ndeq tagen azab si Allah Ta'ala selaeq-laeqne idup, baik di dunia ataupun di akhirat. Kalam pertama Ramadan. Angkan jemaq kalam-kalam pertama Ramadan. Nih, Bapak Ibu tiang. Ibu-ibu sebelum tindoq apa gaweq dah? Nonton TV. Deh. Araq anan film Ikatan Cinta, ngene ke apa aranne dah macem lah. Oh. Kadang side mana mantu suwe-suwe TV no mantu ya. TV no masih idup aja pedang mana. Nah, amun bau leq kalam pertama sino jaq nak kah, nene mantu TV. Mun wah betaraweh, mun wah tadarusan semendaq tindoq wah. Bapak-bapak, apa gaweq pelungguh sebelum tindoq? Yakin tiang bapak-bapak aja ndeq ulaq main HP. No ada adeq bajang girang main HP ya. Main game ngono ke aranne nih. Nah, amun abu kalam pertama ino, dendeq gawe-gawe si macem-macem. Wah, ibadah. Supaya apa? Agan nagita ita si Allah Ta'ala kenyakan ta ibadah. Takian nagita ita ibadah, insya Allah, ne nagin tazab si Allah Ta'ala dunia akhirat. Nah, enak banget ya. No kalam pertama doang no. Aku dendeq ke kalam pertama doang tak betaraweh. Kalam kedua aja, selalu ndeq wah azab ita si Allah Ta'ala. Dendeq. Ha, dua. Yang namanya orang puasa itu dijelasin, "La khalufu fami shaim atyabu indallah min rihil misk." Nafas dengan si puasa ino lebih harum di hadapan Allah daripada wangi minyak kasturi si paling mahal. Lagu ingat, di hadapan Allah, di hadapan manusia, dendeq. Ngene berdua, palang batur laun. Itu harumnya itu di hadapan Allah. Manjuran siaran. Bahasa tiang, ya. Apa bahasa tene? Ah, mbok. Oh. Manjuran mbok dengan puasa beda. Coba kah, mun mbok te ndeq tepuasa aja, bega lah, ndeq na senger lalu. Aku coba mun tepuasa, lah beda. Senger. Mambu maksud tiang. Mambu. Tapi itu di hadapan Allah Ta'ala lebih dicintai, bahkan lebih harum daripada wangi kasturi. Nah, berikutnya, yang namanya orang puasa, yastaghfiru lahul malaika kulla yaumin wa lailatin. Yang namanya orang gemar puasa, itu Allah Ta'ala kirimkan baginya malaikat. Ngapain tuh malaikat? Nang istighfarang ita, bilang jelo, bilang kelem. Mun ita istighfar masih mungkin ada kalanya nggak diterima sama Allah. Tapi kalau malaikat sing istighfarang ita, insya Allah aman. Oh, baik dengan puasa. Oh, berikutnya itu apa katanya dalam riwayat, Allah Ta'ala berfirman kepada surganya, "Surga, tazayyani." Wahai surgaku ka, nah bagus isi berhias. Kenapa? Nagan tama surga, doko andangan si laeq lelah leq dunia nahan diri na dengan mangan minum. Nah, terus berikutnya, ndeq na gaweq pokoyan-pokoyan si ndeq na keruan leq bulan puasa. Jadi spesial langan tama surga dengan si girang puasa. Marah. Lima, keutamaan dengan si girang puasa. Apa karena? Idza kana, apabila akhiru lailatin min Ramadan, kelem terakhir Ramadan, selapuq dengan puasa teampunin si Allah Ta'ala. Kelapuqan. Ah, ne lima ini dokoan mauqne dengan si girang puasa leq bulan suci Ramadan. Nah, kan ke tebareng-bareng. Ini kadang araq dengan puasa ndeq, teraweh gratis, beli kelambi lebaran, nya paling julu. Ndara ila, la ilaha illallah. Ndeq ngono lalu. Aku yakin tiang mulai itu je ndeq, saudara. Cuman kadang araq anak bajang dah terawehne bolong-bolong. Puasa je insya Allah ndeq. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Nah, berikutnya ada persiapan yang penting menuju bulan suci Ramadan. Nah, kalau tadi ibu-ibu mungkin kadang araq neli ibu-ibu no kadang. Kadang ibu-ibu ino perhatianne bilang jelo leq otakne apa pikiranne, apa temasak kanduq jelo ini ngono. Ye ke pikiranne ibu-ibu? No, ya mana tentu berarti. Penting hebat. Itu sebagai bentuk, apa aranne no, bukti bakti pelungguh. Jadi ibu-ibu, pelungguh girang pelungguh mopoq, bahasa tiang mopoq, apa bahasa tene? Ah, mopoq, nyuci pakaian. Setiap pelungguh nyuci pakaian, ibu-ibu, apa kadu nyuci? Ime atau mesin cuci? Oh, ime, pada itu. Nah, ini ibu-ibu, sekali pelungguh ngerosoq, sikat kan, weh. Nah, sekali ngeno, ngopoang wayah bawane, sekeq dakuan dosa salaq pelungguh tehapus siq Allah Ta'ala. Sekali mopoq, sekali ngene no. Weh. Sekali mopoq, sekeq kelambi, pira kira-kira, pira kali ngeno? Ibu-ibu, pira kali kira-kira? Araq 10? Lueq, oh, lebih. Berarti no baru sekeq. Amun lueq pakaian wayah mame, sekali ngeno berarti, wah, pira wah dosa salaq pelungguh, dakuan tehapus siq Allah Ta'ala. Siap pelungguh mau tehapusin dosa salaq? Ibu-ibu, siap pideke nehapus dosa salaq de siq Allah Ta'ala? Siap? Oh, ngelueq sadiq popoan jemaq bapak-bapak. Hanya minta tehapus dosa salaq. Laguq, ah, ndeq sambil ngomeng. Ya, jelo entu tepopoang dengan mame ini ngene. Ndeq, urung ida mupa. Ngeno endah jemaq, bagi pelungguh puase no, ibu-ibu. Niatang apa yang pelungguh masak untuk bebuka wayah mame, suami side, anak-anak kita itu, itu niatang jadi lahan sedekah pelungguh. Jadi laparan kan jelasannya leq riwayat sai-sai ngambeng dengan bebuka si puase, pada muna pahala kance dengan si bebuka. Ah, si puase, mohon maaf. Mau beleq, mau pelungguh pahala. Nah, itu penting, ya lumayan penting. Tetapi ada yang penting juga untuk kita ketahui bareng-bareng. Apa itu? Tetaoq ilmu-ilmu tentang puasa. Yakin tiang udah tahu pelungguh apa yang kita siapkan untuk bulan suci Ramadan. Ini di antaranya persiapan kita. Apa itu? Yaitu tentang ilmu-ilmu puasa. Nah, tiang ngatoan pelungguh. Pira rukun puasa, ibu-ibu? Pira rukun puasa? Hah? Bapak-bapak, pira? Batur-batur bajang, pira nih? Oh, ndeq tao. Dong, ndeqne sah puasa, ndeq mun ndeq tao rukun puasa. Nah, kak, tiang bakal tao. Wah, pira taun ndeq puasa, wah? Araq sekian taun nih, berarti harus tetaoq rukun-rukun puasa. Nah, pertiakin tiang taoq tuh laguq ni tesemal bejawab gane-gane ini. Nah, pertama rukun puasa sino an-niyah. Niat. Nah, niat. Niat sino sepakat para ulama, yang namanya niat itu dalam hati. Dalam hati. Nah, kalau dalam mazhab Imam Syafi'i, niat itu wajib teberniat bilang kelem. Ya ampun, kadang araq dengan setiap kali masjid, "Nawaitu minas shaum." Mana kan? Nganu kali itu dah kan, nganu? Oh, "Nawaitu shauma ghadin." Entah terus, nah. Hah? Alimanna, kan? Apa kena? Alimanna. Ah, terus bareng-bareng alimanna, kena? Alimanna lissaum. Oh ya, ndeq kutok apa kena ke alimanna lissaum. Terus bareng-bareng tuh baca niat. Ah, itu bagi kita mazhab Imam Syafi'i, si turutang itu, no? Wajib teberniat bilang kelem. Pertama. Dua, niat sino harus nenginep. Apa kena nenginep? Isytiratut tabyit, kena. Dalam riwayat Imam Muslim, "Man lam yubayyitis siyama minal laili fala siyama lahu." Sai-sai ndeq nenginepang niatna, maka ndeqne sah puasana. Apa kena niat sino nenginep nenindoq? Ndeq so maksudna niat sino tindoq barang ida maraq ida. Ndeq. Maksudna ite berniat lengan magrib sampai sebelum imsak te berniat. Mbe-mbe toq pelungguh berniat. Misalna wah pelungguh bebuke, langsung berniat. Wah salat tarawih, berniat. Bae malak misalna, Agan sekeq angante papahte makan-makan sahur, berniat. Nah, ini ya tetep berniat. Itu wajib bagi kita. Kemudian kadang araq dengan, "Beh, ite kanggo beli-beli ongkate bace niat," ngono. Balaq ni tapi beli-beli ongkate bace niat. Beji-beji wah, ngono kenapa? Kan jadi neq kedok Allah Taala ngono. Taoqne so niat ngono. Mana dalilnya? Ada orang kok kadang-kadang di suatu masjid itu dia puasanya melafazkan niat beleq suaranya. Mana dalilnya? Dalam riwayat Imam Muslim dijelasin. Itu nomor hadis 170. Baginda Rasul pulang dari masjid nanya, "Hal indakum min syai?" Ditanya Sayyidah Aisyah, "Bedeang idet bad araq makanan ke? Sarapan dulu, selesai subuh." Qalat la. Kata Sayyidah Aisyah, "Bendara, enggak ada," Baginda Rasul. Nah, setelah itu, "Fa inni idzan shaim," kata Baginda Rasul. "Aukah, amun ndaraq makanan jaq ku berniat puasa," mana. Beliau kat Baginda Nabi, kat ku berniat puasa. Didengar sama Sayyidah Aisyah. Artinya apa? Yang pertama kali besar suaranya dalam berniat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Nih, umbe araq dengan mangan sahur jaqne besur. Beromboq ye mangan sahur. Laguq berniat ndeq. Ini ada berniat puasa. Mangan sahur jaq beromboq. Kira-kira sah ke puasane? Hah? Oh, hebat ndeq, kena langsung adeq-adeq ne. Kalah ide ibu-ibu bapak. Araq dengan ne mangan sahur ya. Nyaur, makan sahur ne ino beromboq, nambah. Laguq berniat puasa lengan malam ndeq nare berniat. Kira-kira sah puasane adeq-adeq? Oh, hebat, ha? Ite taoq laguq kenaq ke pendeq ini jawabanne. Ndeq, ngene, angene. Amun niatne mangan sahur, litaqawwi ala shaum, agane kuat, gane tahan papane puase, maka wah itungne ye sino jari niat. Dakaq ndeqne berniat puase. Mbe tejelasang sini leq kitab Ittihaful Anam bi Ahkamis Shiyam karangan Habib Zain Al-Ba'lawi Al-Aidarus, jelasang leq itu. Ha, nih kurang lebih. Nah, berikutnya si nomor 2, Bapak Ibu tiang. Rukun puase si nomor 2 sino, al-imsaku an jami'i mufattiratis shaumi min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Tenahan diri lengan selapuq si matalang puase, lengan piran, lengan subuh. Ya, atau lengan imsak lah. Sampai maghrib. Nah, jadi Bapak Ibu tiang, amun wah imsak, mun leq toye itu kadang araq pengumuman. Karing 5 menit, ngono-ngono. Araq leq ite? Alhamdulillah araq. Amun wah ngene imsak telah tiba, lepas ya, ndeq macem-macem. Ini cara Bapak, tenang, kadang semendaq, kadang sekediq nih, ngono. Mun wah imsak, lepas. Ini macem-macem. Yo, kan suara imsak. Mbe je dalil dengan imsak, ngono misalnya beketoan. Leq Mesir araq ke imsak, ndaraq. Leq Mesir ndeq araq imsak. Laguq anak mun leq Mesir, ujung timuq ngebang, tabe ujung barat endah ngebang. Jadi amun ite leq Mesir no mun temangan sahur, mun ngebang subuh dengan beruq tejeraq mangan sahur. Laguqan ngebang ne bareng-bareng. Mun ite kendeq, masih sesekeq ngebang. Masih sesekeq masih terahim. Terahim ke bahasa ente? Ah, araq dengan salawat azan ngan endah. Kira-kira mun bab bebuke, mbe pelungguh pilen? Si ngebang apa terahim? Terang si ngebang, bocat kita mangan kene. Amun bab nyaur, mbe pilen? Terang si terahim pilen, temu si araq waktu tengakan ngendengan. Nah, iya sino parapang tiang polih sopoq riwayat. Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam makan sahur, berhenti makan sahur kapan? Qadra khamsina ayah. Ukuranna 50 ayat, amun ngaji sahabat 50 ayat, dakuan bacana pun datang subuh. Aran jeleq sang daraq jam. Jadi ayat sino jadi ukuran. Nah, sehingga ukurna badaq ni tali kitab sino kurang lebih 15 menit atau ya mulai itu 10 menit lah sebelum waktu azan subuh. Nah, nih pertama. No, apa naraq imsak. Jadi jaga sino, ndeqne naraq macam-macam tambah. Si kedua, dengan ngebang no. Belum? Kedua, eno jaga diri kemberuq lengan subuh sampai maghrib. Nah, mun maghrib azan dengan beruq bekelor, beruq makan apa, beruq bebuka. Nah, berikutnya, kelapuanna tejaga diri te. Nah, kemarin tiang sering kita sampaikan, si batalang puasa bagina dua. Pertama, aran batalang pahala puasa. Pokokna batalang pahala puasa, sah puasana, laguq ane nemu pahala. Aran leq riwayat Musnad Imam Ahmad bin Hambal, apa ngana baginda Rasul, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atash." Lueq dengan puasa, laguq ndeq nemu pepe, lapar kance haus doang mauna. Sai sino, araq enam pegoyan negawi batalang pahala puasa. Ndeq tegawe sini. Mbe pertama, al-ghibah. Parang gibah. Begosip. Merosang dengan. Si girang. Ide ibu-ibu. Nih. Amun wayah mama ya sekediq raos nah. Amun misalnya girang ngawis, mbe nang taus bare. Enggak, enggak ino. Mun ibu-ibu je macem. Kita batur bekelambi baru ya sakit otak. Wih, macem kepo ya terus bare sino. Lantaran kepo. Saya kepengen tahu banget gitu, mbe leq ane beli. Macem lah. Ha, no, hati-hati ibu-ibu. Laeq mun si laeq jaq ne girang gibah sino ngeang ne. Mun engke je begibah dengan araq dakuan gibah milenial. Gibah zaman now. Apa kaduna Facebook? Tao aran Facebook, Bapak-bapak? Ibu-ibu, tao aran WA ngena aran endah. Ngono wayah-wayah si walean jene ni, tao aran WA ni. Amun ite bajang-bajang, insyaallah tao lah. Minaq Facebook status macam-macam. No, hati-hati. Dua, an-namimah, provokator. Adu domba. Tene lain ongkatne, tene lain ongkatne, begeju dengan isine. Hati-hati. Telu, al-kadzib, girang lekaq, girang ajaq-ajaq. Lo ite bejoraq, sendaq angka bejoraq ajaq-ajaq. Pat, al-yaminul kadzibah, sumpah palsu. Dendeq sumpah palsu. Mun base toyan araq kadang, "Ku berong ndeqne aku," sing ngono-ngono ino. "Ku haram ndeqne aku," ngaran base toyan jana. Ite tao ape kene base ite. Waktu-waktu bajang, dendeq kira macem-macem cuma. Berikutnya, yang batalin pahala puasa, ape sino? An-nadharu lima yahillu bi syahwatin, wan nadharu lima yahrum. Ngeliat pemandangan si haram. Atau ngitaq pepe si halal laguq ngadu syahwat. Ngitaq seninaq te kanggo ape ndeq, Bapak-bapak? Kanggo, ite ngepe. Laguq ndeq ngadu syahwat. Ndeq macem-macem. Yang pun balaq ite ndeq merariq rapet-rapet Ramadan. Kenapa? Keras coba. Oh, keras coba no. Aran dengan pengantin baru ini ndeq netok jam. Melena gaya wakah. Alhamdulillah, wah, ite merariq kan jadi tao tuh ya. Nah, no. Ndeq. Nah, makanya sering kita sebut itu ada riwayat. Itu baginda Rasul pernah ditanya. Baginda Nabi ngana, "Kanggo ke tiang cium seninaq tiang?" Ngana nih, nang idup seninaqne, nang nyium seninaq. Oh, kata baginda Rasul, boleh, silaq. Silaq. Kan demen ite ni, silaq, karena baginda Nabi kanggo tecium seninaq te, nah. Laguq ni pertanyaan si lain malak, araq beketoan malak. Baginda Nabi kanggo tecium seninaq te, ndeq, karena ini jaq kanggo, ini jaq ndeq kanggo. Kenapa? Oh, ternyata orang yang nanya itu beda-beda. Amun si pertama ini beketoan dengan wah turun mesin. Wah toaq. Dah kana cium senine keto-ketoang, ndaraq gen nyetrum. Ya ampun, anak-anak. Boleh, kanggo side silaq. Amun ini aja masih bajang. Sekediq-kediq nyetrum, sekediq-kediq kuat sinyalne. Nah, ya ampun, bala. Ndeq-ndeq ide jaq nah, nah. Ngumbe araq toaq endah, laguq kuat setrumane, ndeq-ndeq. Kan araq endah toaq no, kuat setrumane endah. Ndeq-ndeq macem-macem. Tegene bulan suci Ramadan. Beh, batal puase, pahala puase, mohon maaf. Berikutnya, si terakhir si matalang pahala puase. Apa sino? Ya sino qaulu zur wal fuhsy wal amalu bihi. Puase, iya. Laguq penyumpaq nyenaqne ni petoq-petoq. Nyumpaq nyenaqne. Apa kena sebut macem. Araq dengan puase, nggih. Ku salat ndeq. Gratis sembahyang. Puase pacu. Kan telang pahala ini ndak. Araq endah pacu sembahyang. Pacu puase. Terawih bilang kelem. Alhamdulillah. Laguq tegene terawih, langi jauqne sandal. Uleq-uleq baru. Sandal batur baitne. Oh, telang pahala puase, telang. Ini macam-macam. Yuk kan jarak kaedah ngana. Yang baik kita tinggal, yang buruk kita tinggalkan, yang baik kita ambil ngana. Bekena sesuatu no dengan ceramah sino, mun dengan ninggal dunia sino. Ini kedua wafatan nang masjid. Sandalne langi turun leq masjid, si baru sandal batur baitne uleq. Ndeq kan. Nah, nek batalang pahala puase. Ndeq gawe sini. Jauh-jauh. Nah, berikutnya batalang puase. Lueq. Di antarane al-jima. Ya sino bebarengan kance seninaq semamaq leq siang Ramadan. Ndeq macem-macem. Mun terjadi persetubuhan siang Ramadan, maka si mama wajib nembayar kafarat. Paring anu, puase 2 bulan berturut-turut. Mun te berhajat alu kance seninaq te, ndeqne siang Ramadan. Piran te, bae. Bae piran? Piran? Wah, bebuke. Ndeq bebuke semenaq lalu, wah, terawih. Puas tidak. No. No. Berikutnya yang batalin puasa itu al-qai'u amdan, sengaja muntah. Ngono-ngono no. Nah, sengaja muntah, batalin puasa. Berikutnya al-istimna, ay talabu khurujil mani. Mantu-mantu yang misalnya nih batur-batur bajang macem pantune, sugul manine, batal puasa. Ini bajang-bajang. Oh, atau misalnya mikirang apa, karena lewah jomblo darahnya pikirang. Ino pikirang sugul manine, batal. Ini macam-macam. Nah, kemudian berikutnya, ino si batalang puasa. Di antaranya al-haid wan nifas wal wiladah. Ibu-ibu, ini adik-adik si bajang, tagihan araq tamu bulanan epe batur-batur bajang sini nah. Maka langsung batal puasa pelungguh. Yo, karang 2 menit lalo wat rahim dengan ngana. Paham Allah Taala ngana. Karang semendak lalo, daraq aran paham-paham. Mun wat sugul dateng tamu bulanan batal langsung qadha. Laun dah qadha ya. Nah, berikutnya jaga ndeqne naraq pepetama. Lengan te, sekeq, due, telu, empat, lime. Lubang julu mudi. Ndeqne pertama lengan te tabe. Lengan biwih te. Ndeqne naraq pertama. Ha, kemudian due, idung. Telu, telinga. Angkan jemaah amun te mandi, Bagus-bagus, tante mandi. Nene naraq bapa tamai, bawa temandi. Ora dengan tamai, nggih. Mun mandi sunat Jumat, bagus cara temandi. Aduh gayong atau aduh keran, nah. Apa ora tamai, ndeq na ngumbe-ngumbe. Laguq kadang araq dengan keneq naiq ne malak tamai, ni santi paq telingana malak mbet aiq keneqna. Ngono. Ino si matala, si nomor due. Jemaah kamun papane bulan puase, dendeq kelebat lalo. Oh, bahasa nda? Ngelidik-ngelidik telinga. Anu katan batin ope? Selike dalam, selike nemai. Dendeq macam-macam. Siang Ramadan. Bulan siang Ramadan. Nah, kemudian julu mudi. Ya apa na bala ite nendeq ngentut dalem aiq. Kan araq dengan ngentut dalem aiq. Ui, mun ngentut dalem aiq ngene isin ope? Bukan tuh. Berarti no tandana isino tama dengan mudi. Ya apa na bala ite ndaq ngentut dalem aiq. Batal puase, batal. Kenapa? Air masuk dari belakang. Yo kan ndeq ku besur, ndaq kan ndeq besur. Sawah tama batal. Yang ke jemaah mun pelungguh bisoq, satu bebisoq, istinja, selesai BAB. Amun wah meret, selesai wah. Apa bahasana meret? Ha, mun ndeqne licin, ndeqne mudi kenantian. Apa pelungguh bisoq misalnya, no? Wah, amun wah meret je, aman wah. Nah, nih, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Berikutna araq sunnah-sunnah tegawe leq bulan puase. Apa siro di antaranya? Di antaranya al-iktsaru min qiraatil Qur'an. Nah, lueq-lueq tembace Qur'an, Bapak Ibu tiang. Bace Qur'an. Lah, nek tetao ngaji, misalnya, mana-mana belajar. Semal be belajar, bebeaq-beaq, kan jangan baca alif ba ta, ngono misalnya. Dengeran. Denger dengan sita darusan. Nek tetao bedenger, telingante konslet misalnya. Kan araq dengan dah. Nek tetao bedenger. Araq to kadang araq dengan ite bereang ite leq bale inaq ke layar sentuh aran. Apa aran ngono? Mun tetanggo ne dengar-dengar, inaq keke dengar. Mun tekane aja langsung ya begita. Layar sentuh. Mun tesentuh kan aja pecat yang ngono we, ngono. Pecat yang ngono tiang, ngono. Nah, mun ndeqne dengar telingante mana-mana demen gitaq dengan si bace Qur'an. Araq tadarusan leq ite? Araq. Mule Mesir araq tadarusan? Ndeq naraq mule Mesir je. Ndeq naraq. Laguqan leq Mesir, dakan ndeq naraq tadarusan, bilang waktu dengan bace Qur'an. Misalne ndih, taeq ite bis, si sekeq jauq perentian bis sino, si sekeq nganeang Qur'an wah imane. Leq Mesir, misalne nang peken ite, sebelum naraq belanjainnya, Qur'an bukaqne leq Mesir. Bilang waktu. Ya kan, dakane naraq, kan dakane naraq dengan tadarusan laguq tetep hawa-hawa Islam, hawa-hawa Qur'an bilang waktu leq Mesir. Nah, tadarusan, bareng-bareng ngaji. Mun bau jane pinaqang diriq, apa ngeten, target. Misalne harus ku khotam taun sini, bulan sini, Ramadan sini, usaha. Nah, dua, nah, ndeq lupaq qiyamul layali Ramadan. Ndaq lupaq salat tarawih. Beleq pade salat tarawih, beleq. "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Dalam riwayat yang lain, Imam Tirmidzi menjelaskan, "Wa ma ta'akhkhar." Riwayat si lain. Sai-sai sembahyang tarawih, bagus si name tarawih. Maka, kata Baginda Rasul, teampunin dosa salaqne si wah liwat. Riwayat si lain, si gen dateng teampunin endah. Nah, riwayat salat tarawih sini, ini beberapa riwayat lah. Rakaat tarawih sini. Ya, pokokne beda-beda pendapat ulama. Si pertama, empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali bebase, tarawih sino 20 rakaat. Dalilne mbe? Dalilne araq leq kitab Sunan, apa, As-Sunanul Kubra, karangan Imam Al-Baihaqi. Nah, riwayatne, riwayat Imam Al-Baihaqi, ya pun 20 rakaat tarawih dengan. Kedua, dalilne apa? Ijma sahabat, sepakat sahabat waktu sino leq zaman Sayyidina Umar, agan salat tarawih secara berjamaah rakaatne 20 rakaat. Dua, rakaat salat tarawih balu. Araq riwayatne, araq riwayat Imam Bukhari Muslim. Si ketelu, nih, sebagian mazhab Hambali sih. Si ketelu, ino sebagian mazhab Maliki. Pira rakaat? 36 rakaat. 36 rakaat. Meton araq dalilne, leq Musnad Imam Hakim Al-Mustadrak aran kitab. Oh, jadi nah araq doang dalilne. Leq ite pira ke 20? 20? Ah. Wah, dengan doang si 36. Oh, ndeq keduang nujukne. Untuk keduang senujuk sepi jamaq lain. Untuk keduang nujuk terang tandaq no itu si jari imam no. Awas, tandaq lambaq. Angkaq jemaah ibu-ibu, bapak-bapak. Tarawih sino ndeq ne becat lalo, ndeq ne adeng-adeng lalo. Semaiq-semaiqne. Laguqan kadang makmum yang bikin repot. Apa makmum? Kadang makmum no si minaqne favorit. Yang jadi favorit makmum kadang si gigi empat imamne. Si becat kenante no. Kadang si jadi imam, mana iya, mana bejulu ya lemes. Kenapa? Ya lambat mana imamne. Ndeq kenal. Mulai Mesir, Bapak Ibu tiang, mulai Masjid Azhar, sejuz setengah tarawih tebilang kelem. Jari ite sino jarak piran? Jarak te sino kurang lebih 10.30. Leq masjid si lain no bilang kelem ne khatam Quran. Selama nama tarawih. Oh, ndeq keduang no tene ni. Ule-ule encok kene kana. Lah dah butang. Leq Mesir sino, mun kelem 27, masya Allah, tabarakallah. Belo dah ko anak paranah. Wi ne. Apa santana? Kunut. Belo. Toq de belo kunutne 30 menit. Setengah jam tengah ni doang. Amin. Amin. Macem so, araq si nangis no. Bene tetaoq nangis yang ngumbe. Sang nangis kena, wahku kena ni. Ya lelah kena. Araq nangis sang yang mikirang otang na bapa. Monggo kebanyakan nangis karena khusyuk lah. Ha, coba teka doang le ite jangan nah. Luwih so, mana le mudi? Luwih wah keren ino. Becat imam, ngono sino kan. Nah, kadang kan si tona ndeq kena kadang ndeq nyocok teka doang le ite. Nah, artinya ino bagus mun teka doang, teka doang. Mun ndeq ndeq ngumbe, ngumbe lah. Nah, ino kan ngumbe agan tengisi Ramadan, agan bagus, sebagus-bagusnya. Maka oleh karena itu, ka, ndeq de malas pada betarawih. Terutama leq 10-10 terakhir. Ndeq malas-malas. Kadang tono-tono macem cobaan, ibu-ibu kadang ie tono minaq jajan lebaran. Si bajang-bajang ie tono lalo mete kelambi lebaran. Oh, cobaan doang sino. Bau, boleh, nggak apa-apa. Kadang 10 terakhir ie tono lueq acara bukber, ngene ke aran ndaq. Buka bersama, boleh. Laguqan ndeq sampai telat betarawih. Nah, inilah di antara apa, siruan tadaqne nyocok sebagai persiapan kita menjelang bulan suci Ramadan. Karena ka selebihne kanggo pelungguh beketoan. Nah, nanti diatur sama moderator. Fadl. Silakan, ada pertanyaan dari para jamaah? Ibu-ibu, araq beketuan? Ah, bapak-bapak julu, sari julu. Silakan, apa sari teman paham, ketuanan. Oh iya, ada. Nah, ini ada pertanyaan. Titipan langsung ke maminya ini. Silakan, Mami. Di sini dulu ya. Ada Lalu Riani, Mami Ami yang bertanya dulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Guru yang saya muliakan, saya hormati, ada titipan pertanyaan dari ibu-ibu. Nggih. Terkait dengan puasa, khusus ketika menstruasinya tidak lancar. Jadi separuh kadang-kadang 5 jelo atau 7 hari selesai puasa, bersih dari bulan puasa, tiba-tiba 3 hari lagi datang lagi. Nah, pertanyaannya, ada katanya pendapat yang mengatakan 3 hari puasa itu wajib diqadha nanti setelah selesai bulan Ramadan. Nah, bagaimana penjelasannya? Nggih, siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batur bajang, sila. Langsung dijawab. Ada jawab aja langsung. Oke. Kita jawab dulu ya. Oke. Gimana hukumnya, terutama ibu-ibu atau adik-adik, ini ibu-ibu girang nih. Kadang ada yang mennya nggak teratur. Beruqna 5 jelo men suci ya. Selesai 3 jelo, malik araq dateng. Dateng malik tamune. Ngumbe dong hukum puasene sisine? Atau bagaimana kira-kira? Nah, kalau kita lihat menurut istiqra Imam Syafi'i, istiqra ini ya penelitian lah. Nah, eno kan paling lamanya, paling sedikitnya, paling suwene men sino, mohon maaf, 15 jelo, 15 kelem. Paling suwene dateng bulan. Berarti amun wah jelo ke-16, puase wah. Kance sugul malik darah, dakane sugul. Laguq sino arane darah istihadhah, darah penyakit. Ngumbe mun salat, mun salat pade endah. Dakane sugul ketika pelungguh salat, ndeqne ngumbe-ngumbe. Nah, yang penting ndaqne sugul papa salat, artine sumpel ya. Betul tahu apa de kadu nyumpel ya, ide wae pen pegoyan sene ibu-ibu. Ini ketuan tiang di tiang tahu, mana tiang di tiang men. Nah, laguq araq saq lebih penting. Ya, sino cara pelungguh mengetahui bahwa darah itu darah yang terakhir keluar pada bulan itu. Araq leq kitab Al-Ihatah, leq kitab Al-Ibanah fi Ahkamil Haid wan Nifas wal Istihadah. Arane, ino ngumbe tandane? Nah, ibu-ibu, adik-adik bajang. Amun wah misalne maraq getaq mentimun, getaq timun, mandi wah, selesai wah sino gen sugul. Kedua, amun pelungguh mene ketika kencing, misalnya jelo terakhir, misalnya menurut pelungguh, maka ketika kencing itu bet kapas, atau tokol jengkeng itu mene, selesai mene tamang kapas ino. Amun sugulne putih maraq angkone biasa, berarti suci wah side, mandi pecah. Laguq amun tamangne kapas, sugulangde masih kuning-kuningan, berarti masih araq bareh gen sugul malik darah haid sino. Karena darah haid sino warnane beda-beda. Pira warna darah haid, ibu-ibu? Bapak-bapak pira? Apalagi bapak-bapak kena tahu. Ini haid nih. Ibu-ibu beda warna darah haid sino. Araq kadang kecoklatan, araq saking abangne sin, saking beaqne sino bedeng ya. Araq kuning-kuningan, nah lah. Agu ijo aja, darah ijo aja nah. Nah, haid balang. Nah, jarine sino harus pelungguh tahu. Nah, ngumbe nengke puase misalne dengan hari haidne, katakanlah tanggal 1 misal. Tanggal 1 beruq tanggal 8 atau tanggal 7 mandi ya. Lengan tanggal 7 sampai tanggal 10 puase ya. Nah, lengan tanggal 10, tanggal 11 sampai tanggal 15, sampai tanggal 14, Daraq haidne malak sugul. Ngumbe kire-kire sine? Oh, menurut istiqra Imam Syafi'i, singene sine masih dalam keadaan haid, maka puasene lengan tanggal 8 sampai tanggal 10 batal, wajib de qadha, ya, ibu-ibu. Mereka tentu ribat di sini. Maka harus de paham. Nah, nih, anu kurang lebih. Yang mau de paham, nanti beliau tanyakan lah. Ada nomor-nomor yang apa tuh, tempat perlu nanya lah. Nah, anu kurang lebih deh. Jadi 15 jelo, 15 kelem. No paling suwene darah haid. Mulai atasin aja, Pak. Sila pelungguh sholat, Pak. Nih, pelungguh wajib puasa, pelungguh wajib sholat. Nah, anu kurang lebih. Nah, selanjutnya. Begitu, Ibu, ya. Selanjutnya pertanyaan yang lain dari Batu Pajar, ya. Silakan, Saudara Ari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama dari saudara kami, Ardian Sukmadi. Hai. Yang pertama, pertanyaannya adalah, ada pendapat yang ketika kita mencicip makanan ketika puasa itu, terkhusus ibu-ibu, apakah boleh mencicipi atau bagaimana? Jika boleh, siapa yang boleh itu? Itu pertanyaan. Pertanyaan yang kedua, atau kan ibu-ibu biasanya masaknya ini, baunya itu, Pak, tutuq-tutuq lah. Jadi, bagaimana hukumnya? Kita mencium bau yang keras itu. Oke. Itu yang pertama. Yang kedua, ada pertanyaan titipan dari anak yang sangat muda, namanya Adi. Jadi pertanyaannya itu adalah, boleh nggak kita pacaran virtual, Pak? Pacaran virtual. Lah. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, pertanyaannya. Memang mun bajang ya beda peketahuan kance dengan toaq. Oh, nah, pertanyaan pertama, ibu-ibu, tetune sino. Boleh nggak mencicipi makanan ketika puasa? Kanggo ibu-ibu? Mun bapak-bapak ni tulak ngatoane sini, kenapa? Yang girang cicipin langsung doang talkop si mama aja. Ibu-ibu girang cicipin makanan. Gimana hukumnya? Kanggo apa ndeq, ibu-ibu? Hah? Kanggo apa ndeq? Oh, kan bingung ulama ibu-ibu ini. Nah, hukumnya dalam kitab itu asal hukumnya tencicipin makanan sino, hukumnya makruh. Apa aran makruh? Adikan dendeq tegawe ya. Kecuali amun pelungguh misalnya tukang masak leq restoran. Amun ndeq nembei si tengalaqang kandoq misalnya bae remon, bos. Angkan jamaah ibu bapak-bapak, amun kurang-kurang resene kandoq sini bapak pelungguh puase, dendeq remon. Dendeq kadu jurus piling kelep. Kedak masih senina no. Dendeq. Nah, hukumnya makruh awalnya. Laguq kalaupun seandainya pelungguh melet cicipin, boleh. Tapi yang penting cara pelungguh nyicipin yang paling penting. Sampai cara pelungguh nyicipin. Tabeq ne misalnya makanannya. Wah sino kumur-kumur. Apa kumur-kumur? Kadang ibu-ibu wahne cicipin. Petusi-tusi doang. Pe, pe, pe. Jari ndeq becukup. Jadi cara pelungguh ibu-ibu, wah nyicipin makanan, kan haraq nih keruan nih. Mau rasa bete. Oh, mungkin paeqne terlalu manis, keasinan. Udah ada rasanya. Soalnya wah itu. Apa teli Mesir lah kan itu masakan diri itu nah. Berasa. Setelah itu kumur-kumur, baru selesai. Pada misalnya tegana bedaraq gigi ente, dendeq langsung apa kumur-kumur apa selesai den bau. Amun bedaraq gigi ente sino, kumur-kumur sarante, baru ne selesai. Nah, laguqan mun pelungguh ngetes makanan, manis, udah. Toq de manis, berarti ndeq ne ngetes, ndeq ne nyicipi, ide ngelorang ne sino. Batal. Mati cara ne sih penting. Araq misalnya berikutnya, araq dengan kadang tagihannya si puasa lapar. Apa kanu favorit de ite? Beberuq. Cengeh. Tunggu beberuq ndaraq mambu ne beberuq ni. Ndaraq. Sekarang ya katakanlah sop lah. Atau mungkin manuk panggang. Sengeh ya kah manuk panggang ni? Si lapar nang aneh ya. Kan mai idapne. Besur idapne mun dengan laparne. Ngumbe hukumne sino makruh. Adikan dendeq. Bae selesai bebuka besang wah ndeq ngumbe-ngumbe. Aku ingat mun tepuasa sino makruh hukumne terlalu besur. Asy-syib'ul mufarrit ngana. Besur lalo dendeq. Ini jendeq, sehingga dia lalo lapar, pernah buik jawabannya polak ini kan. Puasa balas dendam. Dendeq. Nah, itu hukumnya makruh. Kedua, ngumbe hukumne pacaran virtual. La ilah. Apa aran ngono be? Video call. La ilaha illallah. Dendeq macam-macam pada di bajang. Amun seandaine auratne kita epene batur-batur bajang, pelih puasa bare. Mun pe berhajat, ketonan dengan toaqne, lamar, selesai. Diulaq dengan video-video call langsung. Nah, dong di teman siap, bedendeq mun di teman siap ja. Kenapa? Lumayan nih, dendeq tesia-siayang Ramadan te ngadu pegoyan sindeq ne jelas. Araq naq kadang batu bajang ngabuburit ngene ke arane. Gonceng-gonceng anak dengan. Batur bajang. Dendeq. Mun de mele seninaq de gonceng meme anak de pahala itu. Bahaya. Artinya apa? Ini kan melen te agak beda lah Ramadan yang sekarang sama Ramadan yang udah lewat. Jadi mau nabu aja jauh angka sih ngono-ngono. Ngumbe ke saran te, ya apa mau nabu aja na puasa na pacaran. Cuma sambung malik. Ndeq tebau misalnya, ya paling tidak SMS lagu ndak macam-macam kan ber-SMS. Nah, ini kan terjaga agar Ramadan te sekali lagi lebih bagus lah yang sekarang daripada yang udah lewat. Nah, jadi amun udah bau ya nah, paling bagusnya ya udah ke sana aja. Ku kalem ke ketuk lagu. Aku harus barengan toaqne ngeraos teno. Nah, itu kurang lebih ya waktu-waktu panjang. Terjaga kah sing ngono. Mun bapak-bapak aja insyaallah dendeq so lain aja nah. Nah, ibunya itu waktu panjang, ndak macam-macam. Supaya Ramadan kita lebih kita perhatikan lah daripada Ramadan-Ramadan sebelum-sebelumnya. Oke, araq malik? Atau cukup? Ah, ya, sila. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa hukumnya kita sikat gigi sesudah azan subuh? Bagaimana hukumnya nyikat gigi selesai azan subuh? Nah, tetune sini. Kadang araq dengan nyikat gigi piran. Kenyekene mandi kelemaq-lemaq ino. Mandi anang kantor, mandi anang sekolah, atau sang araq mandi anang bangket endah. Nah, ino kadang kan sekali ke ino ngesuk gigi ngene. Ngumbe hukumne? Nih. Amun leq kitab sino jelasangna di antara sunnah sebelum sholat subuh takhlil al-asnan, menyela-nyela gigi atau sikat gigi lah. Sunnahna piran? Paling bagusna selesai mangan sahur sebelum sembahyang subuh. Jadi selesai ente makan sahur misalnya, baru kemudian gosok gigi. Setelah sino anang sholat subuh. Ini kadang ndeq selesai mangan sahur masih kadang suwe, tindoq malik. Dendeq sikat gigi. Agak ngumbe supaya nanti ketika kita nelen air liur, papa puasa sino, basen tiang rarit. Apa bahasa tini? Rarit. Kan maiq no. Biasa kalem-kalem pertama nyaur maiq-maiq kanduk te. Rarit, paq manuk, ngono. Kelem-kelem terakhir jana kangkung. Ngono-ngono biasa-biasa. Biasanya no aran deket-deket teh. Wah, itu kalau ditelan ketika puasa, hati-hati. Kan biasanya mun rarit sino masih mai idapna tetelan air liur teh. Mari idap rarit terasana. Nah, dende hati-hati. Dende. Sehingga paling bagusnya tengosok gigi sino piran ketika sebelum subuh paling bagus. Ngumbe mun selesai subuh, sila ndeq ngumbe-ngumbe. Laguq lebih hati-hati. Agan dendeq sampe netema bare apa aranna rese-rese si macam-macam ini, rese odol lah apa ngono. Nah, neh. Ndeq ngumbe-ngumbe. Yang penting dendeq gosok gigi selesai sembahyang Zohor. Bagi mazhab Malik, mazhab Syafi'i, hukumna makruh. Adikan dendeq. Nah, nah kena lebih boleh. Laguq paling bagusnya piran sebelum subuh. Nah, no kurang lebih deh. Jadi agan te paham-paham. Kadang ada dengan bapakna puasa, mohon maaf. Bagus, entahna kumur-kumur. Mbe kejar kumur-kumur. Montok, bikin tandang-tandang atas, kumur-kumur. Ya mete-mete sekedi. Mudahan araq urut-urut tetema kena aiq sino. Ngende. Nah, macam-macam. Bapakna si puasa. Nah, araq malam. Itu kayaknya ada ya dari ibu-ibu. Ah, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini ada dua pertanyaan, Ustaz. Oke. Pertama dari ibu-ibu, gimana hukumnya kita mandi junub selesai imsak pas sebelum subuh? Itu mandi wajib. Atau pas lagi puasa, gimana hukumnya? Yang kedua, ini yang masih menjanggal menurut saya. Cik, kan, cik, anak-anak muda ini kan sekarang sering naik gunung, gitu. Gimana hukumnya sholat di kontur tanah yang miring, gitu? Misal, contohnya itu sholat subuh yang sering ditinggalkan, gitu, sama anak-anak yang pergi ke sana, gitu. Ke gunung. Konturnya tanah yang miring, gitu. Misal, orang-orang pergi summit, misal, ke pucuk gunung itu, sebelum subuh, jalan, kadang-kadang jalan, nyampe atas paling jam 7. Nah, gimana cara sholat di kontur yang miring? Apakah ada keringanan yang seperti apa, gitu? Nah, gitu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada pertanyaan, gimana hukumnya mandi junub selesai imsak? Pertanyaan saya, yang menyebabkan mandi junub itu apa? Kalau mandi junub, yang menyebabkan mandi junub ini udah datang bulan, makanya tegenes datang bulan, misalnya darah haid, dan mun berhenti keluar darah haid, langsung mandi. Misalnya jam 4 sugul mandi langsung. Agan ngumbe ta, agan pelungguh mauq puasa jemaah, agan tangguq sembahyang subuh. Atau ya sebelum subuh lah mandinya. Laguqan amun si nyebapang ya mandi wajib sino adalah berhubungan kance seninaq semamaqna, pasangan, maka perinciannya beda. Gimana perinciannya? Amun bareng seninaq semamaqna berhajat, ngono? Paham ini, ndi? Ha, berhajat ke seninaq semamaqna. Selesai na berhajat sino, sebelum imsak wah selesai ya. Laguqan istirahat ya sampai Allah baca selawat dengan piran subuh sino. Ngumbe hukumna apa telat ya mandi? Boleh, ndeq ngumbe-ngumbe. Sah puasana? Sah amun wah berniat malen. Laguqan bedosa. Kenapa dosanya? Telat sembahyang subuh. Laguq ne kedua, apa ino? Wah imsak dengan wah subuh. Masih saling podelang kance seninaqna. Saling keto-keteang. Oh, ndeqman selesai misalnya parduna kance seninaqna. Ngumbe hukum sino? Amun sino jaqna batal puasana, wajibna qadha, wajibna gen bayar kafarat puasa 60 hari berturut-turut. Kendak macam-macam. Nah, nah. Pertanyaan berikutnya, mana hukumnya salat di tempat yang miring? Pertama, kalau miringnya misalnya yang penting intinya nang hadap kiblat. Kan di antara syarat sah salat itu hendaknya istiqbalul qiblah, menghadap kiblat. Apa ente hadap kiblat? Dada kita kalau dalam salat. Jadi dada ente nang kiblat. Nah, mun imam, mun otak sebenarnya dia nang ngumbe-ngumbe ada gitu otak dia no. Lagu akan dia nyocok, setengah ni langsung sembahyang. Daya nah dada nang kiblat. Jadi mun dada nang kiblat, dak kana merong, yang penting nang kiblat sino sila dia ngumbe-ngumbe. Nah, dan kalau begunung-gunung jangan sampai ninggalin salat lah. Karena dalam kitab ini ndaraq sebutangna rukhsah dalam salat di antaranya apa? Begunung, ndaraq. Di kitab. Jadi artinya salat dulu lah. Salat baru lanjutkan, lanjutin perjalanan. Jadi mun nang kiblat dada ente sah. Ini leq bab salat. Lagu amun leq bab mene kan kencing, kan dia tekanggo andang kiblat mene atau membelakangi kiblat. Pirane mun kencing mene di tempat si terbuka. Lagu amun kencing mene le dalam jeding je kanggo andang kiblat. Lagu mun tempat terbuka mbe misalna, basen tiang leq koko, leq reban, sungai lah, nggak boleh. Apanya yang tidak boleh andang kiblat? Langana sugul peneq sino. Ni kanggo andang kiblat. Misalna araq ini kiblat. Lagu an pengkolang nandang peneq nandang ite. Kanggo, kanggo ino. Si mama ini si nina aja nih tahu nih. Oh, ini si mama. Andang itu ini kan. Nengok, nengok. Lagu andang itu lawan katanya andang kiblat jarina. Ini kanggo. Ini macam-macam. Oh, kanda macam-macam. Ini andang kiblat Ustaz, lagu andang atas nya ai mancur ngene. Ini kanggo endah. Nah, macam-macam lalu. Arane kitab Muraqibul Ubudiyah, syarah dengan Bidayatul Hidayah, jelas anu. Ini macam-macam. Apa tuh si mene-mene. Nah, malam-malam. Ustaz, ada pertanyaan terkait zakat. Ah, silakan, nggak apa-apa. Kalau kita di sini, itu zakat fitrahnya kita bayar ke masjid, kita keluarkan ke masjid berupa beras. Nanti panitia zakat fitrah mengumpulkan dan menentukan yang berhak menerimanya. Jadi kebanyakan itu hampir semua kita itu menerima di sini. Sekitar dua telu dengan sini kalau. Jadi kayak zakat kembali lagi gitu. Bagaimana hukumnya, Ustaz? Ah, bagaimana hukum zakat fitrah? Itu kalau misalnya nyugulang kita masjid tiba tak bagus. Kemudian nanti dari masjid itu kemudian disalurkan kepada yang berhak menerima zakat fitrah. Nah, kan ngene, si nerima zakat fitrah ino kan dalam Al-Quran delapan asnaf. Balu lueq nah. Si paling lueq sino fakir miskin. Namun wah tama dalam kategori fakir miskin, sila kanggo ne mau. Lagu dende, papa nem bagi BLT, papa mali zakat, selapuq mele jadi dengan miskin. Nah, nah keruan endah data-data, nah keruan endah cara tenau ya. Nah, jadi amun wah misalnya tama kriteria fakir miskin, beng, de ngumbe-ngumbe. Lagu mun ndeq naman mau tama kriteria aja, ba, ndeq ne kanggo. Nah, jadi amun tama kriteria, lo pada-pada tele ite misalnya ndaraq-ndaraq doang. Ndaraq misalnya, ya, ke bawah, apa namanya, dalam miskin ke bawah lah misalnya. Nah, berarti amun ndaraq nganu lalu ndaraq nah, sila bau ne beng zakat fitrah. Le bale nganu endah. Le bale le masjid tano bayar. Bayar le masjid terus ngaduang ngalokasiang nah. RT-RT no ketuan te kira-kira sai si nyocok, sai si ndeq nyocok, ngono-ngono ke. Nah, jadi fakir miskin itu nganu lah kurang lebih ke. Jadi mulai kitab sino misalnya siaran fakir sino beda kance miskin. Mun si fakir no jana si ndaraq jama. Kebutuhanna misalna 30 bilang jelo. Laguan 15 doang kepeng ne mau bilang jelo, fakir, beng. Nah, ndeq cukup kalau si belanjaan. Miskin atasan sekediq. Nah, si ngono-ngono eno boleh dikasih. Laguq mun ndeq naman tama kriteria aja nama, ndeq kanggo tau ya. Nah, laguq mun tama kriteria, silaq deng dari pelungguh jamaah untuk pelungguh lagi, silakan deng, yang penting tama kriteria. Dan pembahasannya lumayan panjang lah tentang asbab zakat itu dalam kitab-kitab. Nah, kewah deh insyaallah. Nah, mudah-mudahan araq manfaatnya untuk kita keluarga. Terima kasih banyak atas perhatian pelungguh. Nah, mun araq bagusna tebait, itu dengan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mun araq pelihna, kekeliruanna, be ino lengan neh anak pelungguh Sairan Ahmad Hunefi, tiang ampun maaf sedalam-dalamnya. Nah, terakhir kita bacakan Fatihah untuk kedua orang tua kita selaku dengan toaqta, guru-gurunta, memberi kita semua yang pernah menyumbang berjasa di masjid ta, selaku pengurus masjid ta, orang-orang kita cintai, orang-orang yang mencintai kita, dengan yang pernah berjasa, pernah berbuat baik, pernah menzalimi kita, orang-orang kita cintai, orang-orang mencintai kita dengan si demen, dengan si demen kita, kepada kita keluarga ta, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Tunas bacaan Fatihah pelungguh. Kebetulan orang tua tiang, saya mentoaqta, kenakan dari rumah sakit nangke ini, dari tangan yang bacaan doa pelungguh nih, Fatihah pelungguh. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lahal Fatihah. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله تعالى أعلى وأعلم وعلم وتم وجل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.